Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'd. Muslimin muslimat, alim ulama, hadirin hadirat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini jalan menuju surga Allah. Saya sampai daripada bumi Riau Sumatera ke Sarawak ini, kalau nak menempuh ada dua jalan. Dari Riau ke Kuala Lumpur, dari Kuala Lumpur ke Kuching Sarawak. Tapi bila nak jalan satu lagi, boleh juga sampai dari Riau Sumatera ke Pontianak Kalimantan. Selepas itu pun insyaAllah akan sampai juga. Udkhulu min abwabin mutafarriqah, masuklah dari pintu yang banyak. Bila tak boleh masuk dari pintu kanan, cari pintu sebelah kiri. Bila tak boleh masuk dari belakang, maka masuklah dari hadapan, karena Allah bukakan pintu yang lapang. Malam ini kita akan kaji, kita akan bahaskan menurut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesiapa sahaja yang kaya, hartanya banyak, maka Allah beri dia jalan. Man bana masjidan, sesiapa yang sanggup mampu membina masjid, banallah mislahu baitan fil jannah, maka Allah akan binakan untuk ia satu istana di dalam surga. Macam mana bentuk istananya? A'dadtu li'ibadiyas salihin, aku sudah siapkan untuk hamba-hambaku yang saleh, ma la a'yunun ra'at, belum pernah tampak mata manusia, wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga manusia, wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terpikir hati dan akal manusia. Mengapa dalam surga disebutkan jannatin tajri min tahtihal anhar? Gambaran. Bila kita beli buku, maka pada halaman muka surat bahagian belakang, kita tengok buku ini bercerita tentang hal ehwal hari kiamat. Judul buku Ahwal Yaumil Qiyamah. Tapi mampukah satu muka surat bercerita tentang 500 isi page buku? Tidak. Itu hanya gambaran sahaja. Allah sudah bahaskan dalam Al-Quran banyak. Wa akwabum mawdu'ah wa namariqu masfufah wa zarabiyyu mabthusah. Maka nikmat surga yang diceritakan Allah itu hanya sebagai sampel contoh sahaja, tapi hakikatnya adalah mala a'yunun ra'at, belum pernah dipandang mata, wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga, wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah lagi terlintas terpikir di hati dan pikiran manusia. Inilah orang yang paling hebat, yang mampu membina masjid. Masjid sebesar ini, Masya Allah. Siapa yang mewakafkan tanahnya dulu, siapa yang memberikan atap, siapa yang memberikan semua ini, dibalas Allah Subhanahu wa taala. Ma la yudraku kulluh, sesiapa sahaja yang tak boleh bagi ke semuanya, la yutraku kulluh, jangan tinggalkan semua. Saya ni bukan orang yang kaya betul Ustaz, saya tak boleh bina satu masjid. La yutraku kulluh, jangan tinggal sama sekali. Apa yang boleh kita buat, buatlah. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a, jangan pernah merasa amal itu kecil, kerana kata Imam Abdullah ibn al-Mubarak, rubba amalin saghirin yukabbiruhun niyyah, berapa banyak amal yang kecil, remeh temeh, tapi dia besar. Apa yang membesarkan dia? Niat. Innamal a'malu
binniyat, segala amal akan dinilai dengan niatnya. Wa innama likulli imri'in ma nawa, orang akan mendapatkan sesuai apa niat dia. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih, sesiapa sahaja yang hijrah kerana Allah dan Rasul, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, dia akan dapatkan itu nanti di akhirat. Faman kana hijratuhu ila dunya yusibuha, sesiapa yang berniat hijrah kerana nak mendapatkan dunia, aw imra'atin yankihuha, atau kerana ia akan menikahi seorang perempuan nanti sudah menunggu dia di Al-Madinah Al-Munawwarah, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih, ia akan mendapatkan sesuai dengan apa yang ia niatkan. Ternyata tak semua yang ingin pindah ke Madinah itu kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada perempuan cantik sudah menunggu dia di Madinah. Perempuan itu bernama Ummu Qais, Ummu Bunda Qais. Maka dia disebut muhajir Ummu Qais, hijrah kerana ingin menikah dengan Ummu Qais. Dua saja yang merusak niat. Yang pertama dunia, yang kedua wanita. Salahkah lelaki suka kepada wanita? Tak salah. Yang salah adalah bila lelaki suka kepada lelaki. Tak salah. Tapi habis pikiran, tenaga hanya kerana wanita. Dunia mata, dunia ni kenikmatan. Wa khairu mata'iha, sebaik-baik kenikmatan al-mar'atus salihah, wanita yang salihah. Baik, tak salah. Siapa itu? Allati tu'inu ala imanihi, bila seorang lelaki mampu dia didampingi seorang wanita yang membantu imannya menjadi sempurna, maka seorang wanita berbisik kepada suaminya, janganlah semua harta ini engkau pakai untuk dunia, wahai suamiku, pakailah untuk membina masjid. Boleh kita nanti masuk ke dalam istana di dalam surga, lembut hati suami, berinfak, bersedekah, maka dilapangkan Allah jalannya. Hadis riwayat Utsman ibnu Affan radhiyallahu anhu. Bagaimana ceritanya hadis ini? Nabi membina masjid. Itulah yang sekarang disebut dengan Al-Masjidun Nabawi. Dari mimbar Nabi ke tepi dinding kamar bilik rumah Nabi 22 meter saja. Ke belakang 15. Kecil. Lantainya berwarna hijau yang disebut Raudhatun min Riyadil Jannah. Ma baina baiti wa mimbari, antara rumahku dan mimbarku Raudhatun min Riyadil Jannah, satu daripada taman surga. Meninggal Nabi SAW, naik Sayyidina Abu Bakar 2 tahun lamanya. Meninggal Sayyidina Abu Bakar, naik Sayyidina Umar. Meninggal Sayyidina Umar, datang Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman mencabut batang-batang pokok korma yang menjadi tiang atap pelepah korma dan dinding labin batu tanah liat yang disusun tinggi. Orang Islam pun marah. Uthman, mengapa engkau cabut? Bila engkau ganti ini maknanya tak mengalirlah pahalanya kepada orang yang berwakaf dulu. Maka Uthman pun membacakan hadis, sami'tun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar baginda bersabda. Apa kata dia? Man bana masjidan, sesiapa yang sudah membina masjid, dia tak perlu fikirkan apakah itu diganti, dirubah ulang suai. Dia tak perlu fikirkan ke mana tiang dulu wakaf ayah saya. Bila masjid ini 100 tahun di masa akan datang akan dibuat menjadi besar, lalu kemudian tentuan yang dulu pernah berwakaf tiang, anaknya tidak perlu datang, mana tiang bapak saya? Dia tak perlu tulis tiang datuk saya, tiang bapak saya. Bila nak ganti tiang ni tak boleh diganti, tak boleh dicabut, sila ganti. Bila nak dijual, uangnya diperuntukkan balik untuk masjid, kerana satu istana sudah menanti dia. Kosongkah istana itu sekarang? Roh orang yang mati syahid berada di dalam perut burung berwarna hijau, terbang ke sana kemari di dalam surga. Begitu dan disebutkan dalam kitab Ar-Ruh, ditulis oleh Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah.
Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kau katakan orang yang mati syahid itu mati. Bal ahya, mereka hidup. Walakin la tash'urun, tapi engkau tak dapat merasakan kehidupan mereka. Mereka di dalam surga, tapi surga tak boleh dimasuki sebelum masuk Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa mereka boleh masuk? Masuk selepas hisab, setelah baginda masuk duluan. Tapi orang yang masuk bukan sebagai penghuni, sebagai orang pelawat, sebagai orang memperoleh nikmat, maka orang mati syahid sudah memasukinya, bukan sebagai penghuni surga, hanya sebagai pelawat, penikmat yang disediakan Allah Subhanahu wa taala. Maka pintu yang pertama bila ingin masuk ke dalam surga Allah, harta. Bila ada orang bercerita Islam ini Islam yang mengajarkan kita hidup susah, Nabi itu adalah orang yang susah, perutnya diikat dengan batu kerana tidak makan, jubahnya koyak, lalu kemudian dia tiada berharta, maka ini bukanlah ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang putih bernama Snoek Horgrunge dari Holland. Dia belajar Islam, dia ingin rubah pandangan image tentang Islam, bahwa Islam itu susah, Islam itu miskin, Islam itu meninggalkan dunia. Maka dia ingin Islam meninggalkan dunia, lalu siapa yang akan mengambil dunia? Orang lain yang tak faham tentang Islam. Nabi tidak miskin, dia menikah dengan Khadijah. Masa itu umur dia 25 tahun. Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri dalam kitab Ar-Rahiq Al-Makhtum menyebutkan maharnya Ishruna Bakarah, 20 ekor unta yang masih muda. Satu ekor unta saat ini boleh jadi $3,000, $1,000, $2,000. Tapi bila dia 20 ekor unta muda, kita hitung sendiri berapa ringgit mahar Nabi dengan Sayyidatuna Khadijah. Maka Nabi amat sangat kaya, 20 ekor unta. Yang miskin itu bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi umat Muhammad yang menikah hanya dengan mahar Quran sahaja. Itu pun tidak pula dibaca, hanya untuk sebagai jambangan perhiasan saja. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan bahwa perempuan dimuliakan sebagaimana dia muliakan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Kemudian pada masa perang Badar, di saat perang Badar itu Nabi memperolehi, mendapat ghanimah, harta rampasan perang. Berapa banyak? La taqillu an 50,000 dinarin, tidak kurang dari 50.000 keping uang dinar. Zaman Nabi tak ada uang kertas, yang ada uang dinar emas, uang dirham perak. Sekeping uang dinar 4,25 gram, 4 gram 25, maka itulah emas 24 yang murni, yang bersih sekepingnya, kali la taqillu an 50,000 keping. Hitunglah berapa ringgit. Dan Nabi SAW mendapat bahagian, disebutkan dalam Quran, wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa inna lillahi khumus. Nabi mendapatkan khumus, khamsah, 5, khumus 1/5 bahagian, 20% untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia tidak hidup bergelimang harta. Datang anaknya Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, Sayyidina Ali miskin susah, tak ada orang menimbakan air, aku sendiri yang menimba air. Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain masih kecil lagi, membuatkan tepung gandum aku sendiri yang bekerja. Aku lelah di waktu malam, anakku kecil, suamiku susah. Bagilah aku harta yang banyak itu." Apa kata Nabi? "Wahai anakku Fatimah, bila engkau hendak tidur malam,
kau baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Dia minta budak hamba sahaya, dia minta khadim pembantu, dia minta tukang timba air, dia minta tukang buatkan gandum. Tapi Nabi tak bagi itu semua. Nabi bagi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Sebab apa? Susah senang bukan pada banyaknya orang yang membantu. Susah senang ada pada hati yang tenang. Bila hati engkau tenang, engkau susah menimba air, kau boleh lelap tidur. Tapi bila hati kau susah, banyak pun orang menolong, kau tak boleh lelap tidur. Hari ini terbukti, orang kaya semua dia ada. Satu orang khas untuk gunting kuku saja. Satu orang khas untuk bersihkan telinga dia saja. Tapi malam dia tak boleh tidur lelap. Dia hanya boleh tidur manakala khatib naik ke atas mimbar khutbah Jumat. Apa sebab? Kerana hati tak tenang. Maka Nabi ajarkan, ala bizikrillah, bila kau banyak mengingat Allah, tatma'innul qulub, hati engkau akan menjadi tenang. Nabi tidak miskin susah melarat, harta dia banyak, dan dia ajarkan umatnya bila masuk ke dalam masjid, langkah kaki kanan, Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, ya Allah bukakan bagiku pintu rahmatmu. Tapi bila selesai sembahyang, orang keluar daripada masjid, dia minta bukan rahmat. Apa dia minta? Allahumma inni as'aluka min fadlik, aku minta rezeki. Min fadlik, bagi aku rezeki. Kenapa keluar masjid minta rezeki? Idza qudiyatis salah, kalau salat sudah ditegakkan, fantashiru fil ard, bertebaran di atas muka bumi Allah, wabtaghu min fadlillah, carilah rezeki-rezeki Allah. Yang punya kebun yang luas, tanam dengan tanam-tanaman. Mimma akhrajna minal ard, kami tumbuhkan tanam-tanaman. Yang ada kolam, masukkan anak-anak ikan. Yang dia punya tempat berniaga, berdagang, maka jaga. Kasbur rajul biadi, orang berusaha dengan hasil titik peluh keringat tangannya sendiri. Mubarak, diberkahi Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi bila kau dah dapat, ada pintu surga dengan harta. Paling tinggi zakat, di bawah zakat infak, di bawah infak sedekah, di bawah sedekah wakaf, di bawah wakaf hibah, di bawah hibah wasiat. Semua ini pintu menuju surga Allah. Wa anfiqu, berinfaklah. Wa anfiqu, bersedekahlah. Wa anfiqu, berzakatlah. Min thayyibat, yang baik-baik. Innallaha thayyibun, Allah Maha baik. La yaqbalu illa thayyiban, dia tidak menerima kecuali yang baik-baik saja. Untuk masjid tak perlu lagi berinfak bersedekah. Masjid dah cantik, dah elok. Tapi jenazah tak boleh pergi seorang diri dari rumah ke tempat makam. Nak dipikul tak terpikul, sebab orang sekarang berat-berat. Ustaz Abdul Somad 50 kg dah masuk kasut. Maka mesti ada van jenazah supaya dia boleh dihantar cepat. Bila dia orang baik, maka cepat engkau hantar supaya dia cepat berjumpa dengan kebaikannya. Bila dia orang tak baik, maka cepat-cepat engkau campakkan beban yang ada di pundak kamu. Itulah mengapa jenazah mesti dicepat-cepatkan. Cepat-cepat. Kenapa cepat? Bila dia orang baik, kita cepatkan dia berjumpa dengan kebaikannya. Bila dia tak baik, cepat pula kita lepas daripada beban yang ada di pundak kita. Bagaimana nak cepat? Kalau fan tak ada, maka belilah yang paling cepat. Begitu hidup sampai langsung ke tempat. Siapa driver dia? Valentino Rossi. Maka cepatlah dia sampai ke tujuan. Ini semua siapa dulu yang berinfak? Ada satu orang sahaja. Bila begitu boleh menyampaikan saya ke surga Allah, maka inilah yang akan saya berikan. Turunlah ayat lan tanalul birra
tidak kamu dapatkan kebaikan hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tak akan mendapatkan surga sampai yang kamu berikan apa yang paling kamu sayang. Mana yang paling kamu sayang? Ini, itu kamu berikan. Manakala turun ayat ini, datang Abu Talhah. Apa kata Abu Talhah? Yang aku paling sayang ada kebun di hadapan Masjid Nabawi, namanya Bairaha. Di Bairaha ada kebun kurma. Di kebun kurma ada perigi sumur tempat air. Itu aku berikan untuk Islam. Datang pula seorang lelaki bernama Abu Dihdah. Abu Dihdah bertanya kepada Allah, apakah Allah perlu pinjaman? Allah tak perlu pinjaman. Kenapa dalam Quran ada ayat in tuqridullaha qardan hasana? Sesiapa yang memberikan pinjaman pada Allah, maka Allah lipat gandakan dia. Allah tak perlu pinjaman. Wa huwal ghaniyul hamid. Allah maha kaya lagi maha terpuji. Mengapa Quran kata Allah perlu pinjaman? Agama Allah, bila kau pinjamkan hartamu, Allah akan balas. Abu Dihdah bagikan 600 batang pokok kurma. Dia bagikan kerana ia ingin mendapatkan balasan surga. Mana surga itu? Ghaib. Mana malaikat Malik Ridwan? Ghaib. Mana kiraman katibin raqib dan atid? Ghaib. Mana kenikmatan yang akan saya dapat? Ghaib. Dan yang kita sembah ghaibul ghuyub, yang maha ghaib di antara yang ghaib. Disitulah iman. Maka orang yang tidak percaya kepada yang ghaib tidak mungkin dia bersembahyang. Allazina yuqimunas shalah. Betul. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Betul. Tapi baca pangkal ayat allazina yu'minuna bil ghaib, percaya kepada yang ghaib, barulah dia boleh hatinya lapang. Saya tak akan berikan ini. Abu Lahab, tiga-tiga tak boleh menolong dia. Tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu. Harta dia tak boleh menolong. Wa ma kasab, usaha dia tak boleh menolong. Wa mara'atuhu hammalatal hatab, istri pun tak boleh menolong. Orang beriman tiga-tiga boleh menolong. Mal menolong kerana dia benakan untuk masjid. Kasab, kerja, usaha juga menolong kerana dia buat baik. Wa imra'atuhu, istrinya juga mendapatkan balasan kerana istrinya bersetuju dengan perbuatan dia. Banyak juga lelaki yang ingin bersedekah tidak jadi kerana kata istrinya esok sajalah. Bila dah sampai esok 2-3 hari lagi lah. Bila dah sampai 2-3 hari, bulan hadapanlah, sampai akhirnya malaikat maut datang mencabut nyawa, maka harta itu untuk dia pakai menikah sekali lagi. Maka orang beriman, man tazawwaja, sesiapa yang menikah, faqad istakmala nisfal iman, setengah iman suami ada pada istri. Kita lelaki ini, iman kita ni setengah. Bila iman kita menjadi satu sempurna, bila kita menikah. Maka bila ada anak lajang yang belum juga menikah, imannya baru saja setengah. Bila dia nak sempurnakan iman menjadi sempurna, maka dia menikah dengan wanita yang selalu mengingatkan dia bahawa harta kita ni akan habis. Ma akalta fa afnaita, yang kau makan busuk. Wa ma labista fa ablaita, yang kau pakai lapuk. Wa ma tasaddaqta fa amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang kau bawa untuk hari esok. Yang kau makan busuk, yang kau pakai lapuk, yang kau sedekahkan akan kau tengok manakala kau hidup di hari esok, yang kau takkan mati untuk selamanya. Sekecil apa? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sebesar biji sawi, sebesar tapak kaki semut yang hitam di atas batu yang hitam di tengah malam yang kelam, akan tampak di mata orang masa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi bila tak ada iman di dada, harta ditumpuk tak tahu entah pergi ke mana, anak meninggal akan dihabiskan oleh siapa saja. Kalau dulu ada dia dididik agama, dia akan kenduri arwah, dia akan masakkan untuk fakir miskin, anak yatim. Tapi bila tidak,
Jangan mahu disanjung-sanjung, engkau digelar manusia agung. Sadar diri tahu diuntung, jasad terbujur, keranda diusung. Maka saat itu tak lagi ada guna bermakna. La yanfa'u malun, hari itu tak ada guna harta. Wala banun, tak ada guna anak. Illa man atallah, kecuali orang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Mengapa hati dia selamat? Tiada harta itu masuk ke dalam lubuk hati dia, hanya setakat di ujung tangannya saja. Dia ambil, dia guna lagi untuk agama Allah. Dia ambil, dia hitung. Tapi ada orang kerja dia dua, jama'a malau wa'addadah. Jama'a ad-dadah, kumpul kira, kumpul hitung, kumpul. Dia tak pernah merasa puas sampai akhirnya dia pun masuk ke dalam sebuah danau. Danau itu bernama Danau Qarun. Tiada orang lebih kaya, lebih hebat daripada Qarun. Habis betul. Belum. Bila ada orang menggali tanah, lepas itu tanah dia gali di Kuching, Sarawak, dapat periuk emas. Periuk emas besar, dia akan katakan harta Qarun. Padahal Qarun mati di Mesir, Afrika Utara. Dia boleh periuk dia sampai ke Kuching, saking kayanya Qarun. Tapi sekaya-kaya Qarun mati juga. Dan sampai hari ini belum pernah ada orang bangga memberi nama anaknya Qarun. Siapa nama anak tuan? Qarun. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Belum pernah saya jumpa orang, Assalamualaikum Ustaz Abdul Somad, perkenalkan nama saya Haji Qarun. Harun ada. Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Nama yang baik atau nama yang buruk. Mengapa masjid tegak berdiri? Wakaf tanah almarhum tuan. Lau ya'lamuna ma fil atamati was subhi, andai manusia itu tahu apa balasan sembahyang isya dan subuh berjamaah, la atauhuma habwan, mereka akan datang walaupun merangkak kerana kakinya patah, merangkak walaupun dia sudah tua renta, merangkak disebabkan sakit kerana balasan yang amat sangat besar. Tapi itu hanya dapat dirasakan oleh orang yang merasakan manisnya iman. Iman itu manis. La ya'rifuha illa man dhaqaha. Yang tahu rasanya hanya orang yang pernah merasakannya sahaja. Jangankan manisnya iman, manisnya sirih, manisnya kopi pun tak banyak orang yang tahu. Saya punya sahabat semasa belajar di Maghribi dulu, 2 tahun di Maghribi. Bila saya bertamu ke rumah dia, dia bagi saya minum kopi. Saya tak suka kopi, tapi dia bagi juga kopi, sebab dia ingin saya merasakan manisnya kopi. Sudah saya rasakan 2 tahun. Dia bertanya ke saya, awak dah rasakan manisnya? Masih pahit juga saya rasa. Saya pergi ke kampung orang Melayu pedalaman. Saya tengok datuk kepala suku mengambil daun sirih. Dia letak kapur sirih. Lepas itu dia bagi pinang muda, dia bagi gambir, dia lipat, dia makan. Terlepas itu dia tersenyum. Saya pun buat juga macam itu, saya makan. Dia senyum, saya pun senyum. Tapi senyum kami berbeza. Dia senyum yang sudah merasakan manisnya sirih, ditelan dengan sepatnya sekali. Tapi saya tersenyum kerana ingin memuntahkan air sirih yang pahit dan kelat. Maka dia boleh merasakan manis itu kerana dia ulang berkali-kali. Hafal kaji kerana diulang. Pasal tanah kerana dilalui. Maka orang beriman dari masa kecil dia sudah datang berulang kali. Syabun nasha'a fi ibadatillah. Ada anak-anak muda yang tumbuh dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di masa tuanya dia heboh dengan dunia, tapi di tengah keramaian itu dia dengar sayup-sayup suara azan masuk ke telinga. Hayya 'alas shalah.
Dia ingat masa kecil dibawa ayah menyeberang sungai datang ke surau. Di saat itu meleleh air matanya. Dia ambil wudu. Ayah dia bukan guru, bukan cikgu, bukan daripada Kahirah, tapi hanya pernah membawa dia sembahyang berjamaah. Kenangan itulah yang tak pernah lapuk karena hujan, tak lekang karena panas. Maka kita bawa anak-anak kita ke surau, ke masjid. Ini pun salah satu pintu menuju surga Allah. Dia kaya, dia boleh punya istana di masjid. Aku tak kaya, manusia biasa saja, mana boleh masuk ke surga Allah? Pintu yang kedua, man ala salasa banatin, sesiapa yang membesarkan 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia didik beradab sopan santun budi bahasa dengan baik, wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan orang baik-baik, falahul jannah, surga baginya. Datang seorang sahabat, berapa ya Rasulullah? 3. Man ala salasa banatin, siapa yang membesarkan 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia didik dengan baik, wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan orang baik-baik, falahul jannah, maka surga baginya. Aku cuma ada 2 ya Rasulullah. 2 pun dapat juga, tapi yang satu dia tak buat penawaran lagi. Maka bila tuan-tuan puan ada anak perempuan 1, maka tambahlah 1 lagi. Man ala thalatha banatin. Bagaimana dengan anak lelaki? Ini Islam mengangkat martabat derajat anak perempuan. Sebab dulu bila orang ada anak perempuan, idza busyira ahaduhum bil unsa, bila datang orang membagi kabar gembira engkau punya anak perempuan, maka wajah dia pun menghitam, wa huwa kazim, marah bercampur malu. Mengapa aku punya anak perempuan? Bahkan pada masa Rasul sallallahu alaihi wasallam, anak perempuan dikubur hidup-hidup, maka di akhirat nanti akan ditanya, wa idzal mau'udatu su'ilat, anak-anak perempuan yang dikubur hidup-hidup nanti akan ditanya, bi ayyi dzambin qutilat, atas sebab apa engkau dibunuh mati? Maka Islam datang membela anak perempuan. Man ala thalatha banatin, sesiapa yang membesarkan 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia ajar dengan baik, dia masukkan sekolah agama, dia didik dengan pendidikan Islam, wa zawwajahunna, nikahkan dengan lelaki yang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, buat baik sampai mati, falahul jannah, surga baginya. Ustaz punya anak berapa? 1 lelaki. Jadi Ustaz tak dapatlah, insya-Allah dapat lagi. Orang Islam tak boleh berputus asa. Maka bila seorang perempuan, doktor sudah cakap, puan tak boleh lagi mengandung, maaf cakap, sebab ada suatu penyakit, maka tak boleh lagi mengandung. Menggenang air mata si perempuan, sedih sebab dia tak boleh punya anak. Istrinya menangis, suami pula tersenyum. Mengapa dia tersenyum? Sebab dia boleh beramal sekali lagi. Tapi perempuan yang melahirkan anak itu dia luar biasa. Ayyun nas ahaqqun nas bi husni suhbati, siapa yang paling layak mendapatkan bakti baikku? Ummuka, ibu engkau. Ummuka, bundamu. Ummuka, ibu. Mengapa kita lelaki ini hanya dapat abuka sekali sahaja? Sebab perempuan yang mengandung, perempuan menyusukan, perempuan melahirkan. Bila ada lelaki ingin dapat 3, cubalah yang 3. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka surga diperolehi dengan mendidik anak yang baik. Malam ini anak-anak banyak dibawa ke surau, ke masjid. Apa maknanya? Kerana orang tua ingin dapatkan surga Allah. Tapi surga Allah tak boleh didapatkan hanya kerana merasa amal nilai yang membuat aku masuk surga. La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amalmu. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun tak masuk surga kerana amalmu. Wala ana, aku pun tak masuk surga kerana amalku. Lalu kita masuk surga ni kerana apa? Illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih, kerana rahmat
kasih sayang Allah. Sayang kita pada anak. Nabi peluk Sayyidina Al-Hasan, Nabi peluk Sayyidina Al-Husain, dia cium. Datang Aqra bin Habis, Arab Badui. Aku ada anak 10 lelaki, seorang pun tak pernah aku cium. Begitu orang Arab Badui itu kejam, keras, hatinya kering. 10 anak lelaki dia, seorang pun tak pernah dia cium. Apa kata Nabi? Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Man la yarham la yurham. Sesiapa yang hatinya tak penyayang, maka Allah tak akan sayang kepada dia. Mengapa kita peluk cium anak itu? Karena kita sayang. Tapi sayang orang tua bukan sayang dia buatkan rumah besar, dia belikan kereta besar, dia bagi harta banyak. Sayang itu akan hilang, sayang itu akan sirna. Sayang kerana harta, harta akan binasa. Tapi ada sayang yang boleh berkekalan sampai ke surga. Tinggalkanlah iman di dalam hati anak-anak. Sebagaimana Ya'qub berkata sebelum dia mati, ma ta'buduna min ba'di, bila aku mati nanti kamu akan menyembah apa? Apakah kamu akan menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham? Aku ingin anakku nanti mampu berkata qul huwallahu ahad, katakan dia esa, tunggal, tak berbilang. Allahus samad, meminta hanya kepada dia sahaja. Lam yalid, dia tak beranak. Walam yulad, dan dia tidak dilahirkan, dia tak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Walaupun dunia sempit nak, maka kau tetap meminta kepada dia. Idza sta'anta fasta'in billah. Kalau kau minta tolonglah kepada Allah. Idza daqat 'alaikat dunya, kalau sempit terasa dunia, maka katakanlah ya Allah, anakku, aku tak khawatir kau mati kerana lapar, karena rezeki dijamin Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Segala binatang melata di atas muka bumi ini, Allah jamin rezekinya. Cicak yang menjalar di dinding boleh memakan makanan yang terbang, Allah jamin rezeki dia. Allah Maha tahu tentang rezeki. Aku tak khawatir sedikit pun kau akan mati kelaparan, asal engkau bergerak. Fi kulli harakah barakah, manakala ada gerak di sana ada barakah. Yang aku khawatirkan adalah hatimu terpesong daripada menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka manakala dia lahir, kitalah yang membisikkan ke telinga dia sebelah kanan, Assalamualaikum Ustaz Abdul Samad. Waalaikumsalam. Anak Ustaz lahir. Baik, saya sedang bagi tazkirah 1 Muharram. 1 Muharram anak saya lahir. Balik daripada tazkirah, maka saya bisikkan ke telinga dia, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masa engkau belum bukakan mata menengok dunia yang fana, akulah yang membisikkan itu ke telingamu sebelah kanan, wahai anakku. Aku tak minta banyak dari engkau. Aku tak ingin kau kaya tapi kau tak kenal Allah. Aku tak ingin kau punya kuasa tapi kau angkuh sombong macam Fir'aun. Aku hanya ingin satu, bila dulu engkau belum buka mata, aku bisikkan ke telinga engkau. Yang kuinginkan pun cuma satu, bila kau tengok aku pejam mata, engkau pula lah yang membisikkan ke telingaku nanti, la ilaha illallah. Itulah yang kita inginkan dari anak-anak kita. Anakku, bila kau nampak nanti aku pejam mata, kau bisikkan la ilaha illallah. Yang belum punya anak, sampaikan ke istrinya, istriku, bila nanti kau tampak tanda-tanda aku akan mati, maka kau bisikkanlah ke telingaku sebelah kanan, la ilaha illallah. Masa baru-baru menikah lagi, anak belum ada, saya sampaikan ke istri saya, bila kau tampak aku nak mati, maka kau bisik ke telingaku sebelah kanan, la ilaha illallah. Sekarang nanti dah, dia nak cepat saja kita mati. Bila tampak tanda-tanda sakaratul maut, maka kau bisik ke telinga sebelah kanan, laqinu mautakum, talqinkan pada orang yang akan sakaratul maut, afdalul zikri, seafdal zikir, la ilaha illallah. Anak-anak yang kita didik 3 orang banyaknya,
akan menghantar kita kepada surga Allah Subhanahu wa taala. Ma min mauludin illa yuladu 'alal fitrah. Anak zina kah dia? Tak boleh sebut. Tak ada anak zina. Orang tuanya yang salah. Ma min mauludin, segala anak yang lahir ke atas muka bumi Allah, illa yuladu 'alal fitrah, suci, bersih, tak berdosa. Mengapa dia kafir? Fa abawahu, ibu bapanya, yuhawidanihi, merubah dia jadi Yahudi, yunassranihi, merubah dia jadi Nasrani, yumajjisanihi, merubah dia menjadi Majusi. Apa makna fitrah itu wahai Abu Hurairah? Abu Hurairah menjawab, fitratul Islam, fitrah Islam. Bila dia Islam, dia belum pandai bercakap, dia tak boleh berbicara. Bila dia ucapkan syahadat, dia belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada jasad, belum ada tulang, belum ada daging, belum ada darah. Masa itu dia sudah bersaksi di hadapan Allah. Allah tanya kepada roh semuanya, alastu bi rabbikum, bukankah aku Rabb kamu? Semua roh menjawab, bala syahidna, kami bersaksi. Tadi kita sembahyang, kita katakan asyhadu, aku bersaksi. Tapi di alam arwah kita semua serentak berkata, syahidna, kami bersaksi, engkau Rabb kami. Nyata, tiada sesiapa pun yang tidak ikut bersaksi kala itu. Bila ada di antara kita berkata, mungkin aku tak datang saat itu, mungkin aku lupa saat itu, kerana kita manusia, diambil dari kata nasia. Nasia adalah makhluk yang lupa. Lupa dia pernah bersaksi, lupa dia pernah berhadap-hadapan dengan Allah. Maka manusia yang lupa tadi malam ini diberi peringatan tazkirah. Tapi ada yang lebih parah, lupa anak, lupa rumah, lupa bini. Itu bukan manusia, tapi amnesia. Kita belum lagi sampai pada tingkat itu. Na'udzubillah. Maka kita selalu minta ingat, Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna, ingatkan kami, minhuma nasina, pada perkara yang kami lupa. Sebagian ulama mengatakan minhuma nusina, pada perkara yang sudah dilupakan dari akal pikiran kami. Muaz, ya, bila engkau pergi nanti bekerja menjadi amil zakat ke Yaman, engkau akan sibuk menghitung berapa ekor kambing 40 zakatnya 1, berapa gandum 630 dengan kulitnya, maka zakatnya 5%. Bila dia menggunakan jasa, menggunakan tenaga, tapi bila menunggu air hujan saja, maka 10%. Bila engkau sibuk memikirkan ini, maka jangan lupa kau mintakan doa kepada Allah. Allahumma ya Allah, a'ni, tolong aku, ala zikrika, supaya sentiasa mengingatmu, wa syukrika, selalu bersyukur padamu, wa husni ibadatik, beribadah dengan ibadah yang baik padamu ya Allah. Jalan ke surga yang kedua adalah mendidik anak-anak. Jangan sampai mereka mati dalam keadaan ayam mati di lumbung padi. Padi banyak, tapi ayam boleh mati. Sebab apa? Sebab dia tidak memakan padi. Kehausan di bawah air terjun. Air banyak, maka sekarang dunia orang merata-rata boleh mengaji. Banyaklah jamaah yang berkirim WhatsApp pada saya, Ustaz Somad, ini message saya. Saya sudah lama mengaji dengan Ustaz, tapi belum bersua bertatap muka lagi. Maknanya awak ni jamaah alam ghaib, namanya jamaah YouTubiyah. Tapi hari ini alhamdulillah, orang-orang yang dulu ingin dirosakkan kepalanya oleh orang Yahudi, lan tanalul lan tarda wa lan tarda, mereka tak pernah rida, al-yahudu wal nasara hatta tattabi'a millatahum, sampai kamu ikut agama mereka. Mereka buatkan Facebook, mereka buatkan YouTube, mereka buatkan Yahoo. Tapi subhanallah, masya Allah, orang boleh belajar agama melalui Instagram. Oleh orang dapat pesan-pesan kebaikan daripada kitab kuning aswaja, daripada fanpage. Mengapa?
ternyata dalam hati ingin mencari kebenaran. Ada dalam diri syahwat telinga ingin mendengar, syahwat mata ingin memandang, syahwat hati ingin mendapatkan kebenaran. Siapapun manusia, dia mungkin tak pernah ke masjid, tapi dia buka handphone dia, alhamdulillah rezeki dia banyak, dia boleh miliki smartphone. Cerdas. Handphone dia cerdas, dia saja yang tak cerdas. Smartphone arahkan dia, ini arah kiblat. Smartphone ingatkan dia waktu sembahyang dah masuk. Kita senang sekali menengok anak-anak muda punya smartphone, azan suara, masya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak awak ke azan? Tidak, handphone dia. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah, maka bawalah anak kita ini kepada surga Allah, maka dia pula nanti menjadi salah satu cara kita masuk ke dalam surga Allah. Yang kaya dengan hartanya, yang punya anak dengan anaknya. Lah malang tak dapat ditolak, untung tak dapat diraih. Saya ni Pak Ustaz dua-dua tak dapat, harta tak ada, anak pun tak ada. Jangankan anak, bini pun tak ada. Tenang, Allah bagi engkau jalan yang lain, surga Allah. Apa dia? Bagi yang tak ada harta, bagi yang tak ada isteri, bagi yang tak ada anak, satu lagi jalan bagi Allah, Allah bagi pada engkau. Apa dia? Antufariqad dunya, kau tinggalkan dunia ini, walisanuka, lidahmu dalam keadaan ratbun, basah. Basah kenapa? Bizikrillah, kerana zikir mengingat Allah. Zikir boleh memasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Apa zikir yang paling elok? Afdalul zikri, seabdal-abdal zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allazina yankuruna Allah, orang yang berzikir mengingat Allah qiyaman, waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, waktu berbaring terlentang. Apa makna waktu tegak? Bila kau ada kuasa di tangan, saat engkau tegak, kau ingat Allah. Bila kau tak lagi ada kuasa saat duduk, kau pun ingat Allah. Bila kau sedang berbaring terlentang pun kau ingat Allah. Apa yang dulu selalu kau sebut, kau dengar, kau pandang, kau tengok, itulah yang akan datang manakala malaikat maut mencabut nyawa. Maka selalu kita minta, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ja'al akhir kalamina, jadikan akhir kalam kami, inda intihai ajalina, ketika ajal kami sampai, kami ingin yang terakhir keluar dari mulut kami, la ilaha illallah. Tapi dia bukanlah sesuatu yang dibuat-buat. Sesiapa yang tak pernah keluar la ilaha illallah dari mulutnya, maka mustahil dia akan ucapkan kalimah itu di akhir hayatnya. Maka tiap pagi, tiap petang kita ulang, asyhadu an la ilaha illallah. Mengapa telunjuk mesti diangkat? Bila orang berbicara serius, dia akan katakan, telunjuk dia naik. Maka kita bukan bermain-main, asyhadu an la ilaha illallah. Dulu orang menunjuk berhala dengan tangan, ya Lata, ya Uzza, ya Manat, ya Hubal. Mulut berkata, telunjuk menunjuk, hati mengingat, sikap mengagungkan, memuliakan Allah. Maka dalam zikir, bila peniaga-peniaga itu berzikir mengingat Allah, maka dia tidak akan curang. Nabi masuk ke dalam suq, pasar Madinah. Nabi masukkan tangannya ke dalam sahibat ta'am, pedagang, peniaga. Oi peniaga, mengapa yang di dalam ni basah? Mengapa yang di luar ni kering? Engkau sudah buat curang. Apa kata dia? Asabahul matar, turun hujan. Manakala hujan turun, basah. Kalau basah dia tak lama lagi busuk, maka aku timbun dengan yang kering. Nabi marah, man ghasyana falaysa minna, sesiapa yang berlaku curang, maka dia bukan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasil dari kecurangan dia bagikan sedekah, hasil dari kecurangan dia bawa ke Makkah,
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Apa kata malaikat? La labbaik wala sa'daik. Kau tak dapat haji mabrur, zaduka haram, kerana engkau berangkat pergi dengan wang haram. Anfiqu, berinfaklah. Anfiqu, bersedekahlah. Min tayyibat, dari yang baik-baik. Innallaha tayyibun, Allah maha baik. La yaqbalu illa tayyiban, dia tidak menerima kecuali yang baik-baik saja. Maka lidah tak pernah berhenti berzikir. Kalimatani, ada dua kalimat. Khafifatani 'alal lisan, ringan di lidah. Thaqilatani fil mizan, tapi berat pada timbangan mizan hari kiamat. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Man lazimal istighfar, sesiapa yang melazimkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja, setiap kesusahan hatinya Allah berikan kelapangan. Wa min kulli dhiqin makhraja, setiap kesempitan hidupnya Allah berikan jalan keluar. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, Allah beri jalan rezeki dari yang tidak dia sangka-sangka. Sependek-pendek astagfirullah, agak panjang astagfirullahalazim, lebih panjang istighfar tuan imam. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa 'adika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dibaca selepas subuh. Andai dia mati, tak ada penghalang dia dengan surga kecuali kematian. Dibaca selepas asar, selepas maghrib, akan tidur malam, mati dia, maka tak ada penghalang dia dengan surga kecuali hanya kematian. Sayyidul istighfar. Tapi makharijul hurufnya tepat. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Banyak juga orang ingin mengejar, ingin dapat 100, 200 ribu. Allah Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 5 dia serahkan pada Allah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku, dia yang kaya, dia yang berkuasa, aku tak ada apa-apa. Walahul hamdu, dia yang dipuji, dia yang diagungkan, aku hanyalah hamba yang hina. Yuhyi, dia menghidupkan, sedangkan aku boleh mati. Wa yumit, dia mematikan. Hari ini aku tak mati karena dia masih ingin beri aku kesempatan beramal. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dia kuasa atas segala sesuatu. Yang aku hirup sekarang ini udara dari dia. Alat paru-paru yang aku pakai pinjaman dari dia. Buah pinggang masih lagi bersih, membersihkan darah menetes setiap detik karena kuasa dia. Allazi khalaqal mauta, dia yang menciptakan mati. Wal hayata, dia yang menciptakan hidup. Untuk apa dia buat ada hidup, ada mati, ada buayan ayunan, ada liang lahat. Saat ini ada anak menangis kerana lahir, tapi di saat yang sama ada yang menangisi kerana kematian. Ini panggung sandiwara. Untuk apa dia buat ini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ingin menengok, memandang siapa yang paling baik amala, amal. Banyak yang kaya di antara kita malam ini, tapi dia tidak yang paling mulia. Banyak yang punya kuasa di antara kita malam ini, tapi kuasa akan ditanya, apa kau pakai menolong agama Allah? Yang punya harta akan ditanya, kau dapat di mana, kau pakai untuk apa? Tapi yang paling mulia adalah ayyukum ahsanu amala, orang yang beramal. Innal insan, semua manusia lafi khusr, rugi. Yang kaya rugi, yang miskin rugi 2 kali. Yang alim rugi, yang jahil rugi 2 kali. Yang elok rupa handsome untung, yang buruk rugi 2 kali.
illal ladzina amanu, kecuali orang beriman, wa amilus shalihat, beramal saleh, wa tawasau bil haq, mengajak orang tentang kebenaran, wa tawasau bis sabr, mengingatkan orang tentang kesabaran. Apa kata Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i? Imam Syafi'i meninggal di Kaherah tahun 204 Hijrah. Andai Allah hanya turunkan surah ini saja, tak ada surah Yasin, tak ada surah Al-Baqarah, tak ada surah Ali Imran, tak ada surah An-Nisa, lakafa, cukup. Kerana inti daripada Islam, amanu wa amilus shalihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Banyak amal tak ada iman, tak bermakna. Ada iman tak ada amal, tak sempurna. Iman sendiri tak nak ajak orang lain pun tak baik di hadapan Allah. Amanu wa amilus shalihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Zikir tak pernah putus di dalam hati. Bila zikir ini putus, manakala malaikat maut mencabut nyawa keluar dari mulut Allah, itulah orang yang istiqamah. Alladzina qalu rabbuna Allah, orang yang berkata Allah. Ini dalil zikir tunggal Allah, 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 Allah. Tak boleh zikir Allah, Allah. Ni ayat menyebut Allah. Alladzina yadhkuruna Allah, Allah. Alladzina qalu rabbuna Allah, Allah. Dalam hadis pula dikatakan la taqumus saah, tak akan terjadi hari kiamat selagi masih ada berkata Allah, Allah. Ini dalil zikir tunggal Allah. Dia tambah subhanallah, baik. Dia kata alhamdulillah, baik. Dia katakan Allahu Akbar, baik. Dia katakan la haula wala quwata illa billah. Dia sudah menanam satu pokok kayu di taman surga yang akan menaungi dia. Pada saat itu tak ada tempat bernaung kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala. Yang punya harta, kau masuk dari pintu sebelah kanan, pintu kekayaan. Yang punya anak, kau masuk dari pintu belakang, besarkan anak-anakmu. Yang punya lidah berzikir, kau pakai dengan zikir. Membaca Quran, zikir. Beristighfar, zikir. Berselawat, zikir. Man shalla alayya salatan, sesiapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyi'at, Allah tutupi 10 dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, Allah naikkan 10 derajat kemuliaan. Ada salawat ma'thur dalam hadis, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ada salawat Ibrahimiyah, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ada salawat yang dibuat ulama, salawat Al-Fatih, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan al-fatihu lima ughliq wal khatimu lima sabaq nasirul haqqi bil haqq yahdi ila siratikal mustaqim. Ada salawat tafrijiyah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Zikir-zikir diberikan Allah dalam Quran, zikir-zikir diajarkan Rasulullah dalam sunnah, zikir-zikir yang dibuat oleh para ulama. Apa kata Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari Syarah Sahih Al-Bukhari, jawazu ihdaz zikri ghairil ma'thur ma lam yughalif bil ma'thur. Boleh membuat zikir yang tak ada dalam Quran dan sunnah selama tidak bercanggah bertembung dengan Quran dan sunnah. Beliau tulis memberikan komentari terhadap hadis sahabat yang bangkit dari rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Nabi hanya mengajarkan doa Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Tapi ada sahabat membaca doa lain, Sami'allahu liman hamidah. Lalu dia baca doa, Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Ini doa tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah dibaca Nabi, tak pernah disuruh Nabi. Maka selepas sembahyang Nabi bertanya, Manil qail? Aku dengar tadi ada orang membaca lain dari yang aku ajarkan. Manil qail? Siapa yang membaca itu?
Sahabat mengaku, aku yang membaca doa itu tadi. Alhamdulillah hamdan thayyiban katsiran mubarakan fih. Apa kata Nabi? Ra'aitu bid'an wa salasina malakan yabtadirun. Aku lihat, aku pandang 39 malaikat turun berlomba ingin mencatat, menulis doa yang kau baca. Itu menunjukkan boleh membuat doa zikir selama tidak bertentangan. Ya Rahman, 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 Ya Rahman. Mana boleh awak sebut Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman? Apa salahnya? Allah menyuruh. Qul Allah, katakan ya Allah. Awidur Rahman, katakan ya Rahman. Ayyamma tad'u, manapun yang kau panggil. Walillahil asmaul husna. Allah punya nama-nama. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Qudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin. Yang tak boleh itu membuat-buat sesuatu lalu menjanjikan sesuatu. Bila kau panggil Ustaz Abdul Somad, beri saya zikir, ni saya sebut zikirnya, ikut. Bila kau sebut Ya Somad, Ya Somad, maka nanti akan datang orang berwujud macam aku ni datang. Dia pakai topi warna merah hati, dia pakai baju putih. Nanti bila dia datang, bolehlah engkau ajak dia berjalan-jalan. Itu jin hantu. Ya Somad, Ya Somad, Ya Somad. Dia pun datang. What can I do for you? Tak betul. Tapi bila kita beramal, berzikir 1000 kali, 2000 kali, maka itu dilakukan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sebelum tidur malam dia bertasbih alfa uqadah, 2000 simpul tali. Uqadah, tali dia simpul, berzikir sebelum tidur malam. Subhanallah, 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 subhanallah. Elok daripada bercerita aib orang lain. Duduk kat masjid, banyak berzikir subhanallah, subhanallah. Datang kawan, bagaimana kabar anak syanu, bini syanu? Subhanallah, subhanallah. Kita ni dalam masjid, apa cerita aib orang lain? Tuba liman syaghalahu 'ainuhu an ghuyubin nas. Berbahagialah orang yang sibuk memikirkan aib cacat dirinya sehingga dia lupa aib orang lain. Anak saya bagaimana? Keluarga saya bagaimana? Diri saya nanti di hadapan Allah pun saya belum tentu selamat. Bagaimana saya boleh menengok aib orang lain? Nanti aib orang lain kita bahas dalam masjid lagi. Tak apalah, sekali-sekali nanti kita istighfar 2-3 kali. Bagaimana kita nak minta izin kepada dia? Dosa kepada Allah kita boleh minta istighfar, tapi menyebutkan aib orang lain. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maita. Maukah kamu memakan bangkai saudaramu? Maitan, bangkai saudaramu kau makan. Kenapa? Sebab menceritakan aib orang lain. Lebih baik lidah ini dibasahkan dengan zikir, zikir, zikir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Pak cik nampak saya dari tadi petik tasbih banyakkah zikir? Alhamdulillah Ustaz. Berapa? Apa sikit betul 5,000. Oh, patutlah. Tapi baca pelan-pelan. La ilaha illallah, la ilaha. Kadang ada orang kerana sudah dia pasang saya mesti 5,000, waktu dia cepat sekali 5 sekali. Mana boleh? Maka yang penting kualitinya, berkualiti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makna zikir adalah 3: mengingat di hati, menyebut di mulut, dengan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Bila orang hanya menyebut di mulut, tak mengingat di hati, tak ada sikap mengagungkan Allah, kal mustahzi, maka sama seperti mengolok-olok, mengejek-ejek Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad. Saya 3 ni bolehlah. Masjid sudah saya bina, alhamdulillah. Anak soleh solihah, alhamdulillah. Berzikir pun banyak, alhamdulillah. Saya baru 1 tambah 2. 1 pun tak ada. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita ada waktu 15 minit atau 20, kita akan bahas soalan-soalan daripada jamaah insya-Allah.